DPP oye! DPP oye! DPP oye! Karabe oye! Chinteje oye! Konse oye! Moreno se? Mrimako? Isa Jimako. Kama choyamba. Niwo kumuda kwambi. Kifokuro. Sina bwele kudi zandari ai. Nimabwela onara. Nopela kodi. Nipela group ya onara. Ilipo kwa onara. Wonderful. That's my favorite dance. You can ask if I come in the hotel. That's my favorite dance, the Onara. Here we go, Ole Mukao, former First Lady, Professor Geru Mutalika, Ole Mwanu, Omas, Ole Mukao, Bamakari Muhango, VP North, Ole Mukwa Gangata VP Center, Ole Mukwa Governor, Jumina Gila, VP Center, Ole Mukwa Governor Sadika Center Regional Bilabano, Omanso, my governor up in the Central Region, and Northern Region, Comanso Ole Mukwa Kaunda. Amen. I've been on children. Italy. One of the most loyal people. This is the Biancora. The name is Puti. I want to address and talk on Porto. Kudine the Kutoba of me. Puti, Kuyambi about gender. If I go to the Freedom Park, mpaka Zanaban Sonkano, kwa mwandi ya First Lady Ndine, Machikondi, Machibari, Nicolas Gopambi. And I really mean it. I'll go back to the South. Always remember the friendship. Minima Onesa and Ambis, Rock, Water, and Abuela, Kudanjona. All of them, Kude and Passemon. The Kude Zigamobambi, David Oye, Yonga Nanapan Song Hanabaja, and then he committed to the North. Nifla the North must develop. They were after 16 September. This special committee for development for the North consists of Mafumu, Andale, Maticha, and Wamba on Shekuti Kaibamozi. Teone kuri chifuatani kuno sikupita pasogoro. Teone mavuru ache, my priority. Katiambe is short term, long term, and so forth. We are going to do that. I can assure you that for 5 years, there are no Poro Lisinda. So I'm going to take it. There to move water, right? For 16, right? Please, audience, Akabote. Also, the pillar of Satoba Kofoka, no, some Kabote, Kapan Pena, Akuvudika Matenge, Kapanjinga, Kamapase, Parado, Gadawan Malungo, Matenge, Sakabote. If why say, Zidazatu the vote. Zidazatu the vote. Tikale Platon to Savuran,
lesangazimenzachika 2020 mukozwamene ziko lolongeka ziko lonapita pansi kopya niwonananga lipina kwaje kuti pamayikonsa pansi 193 akuti Malawi ndi namba 2 pa anthu achisoni komanso anthu omvesa chisoni. Ndipikoye anthu ali ndi chisoni chifukwa ali ndi njala, alibe manyumba, alibe chuma, akulepha ana kupita ku sukulu, alibe school fees. By the way, kuyamba pa September, if teachers are school fees up to secondary school. Teachers are zimenezo. Kwa ndipembe makolo onse, pa September, tikachisa school fees, tikazampeza kowina, aini mwana pa muzi, osampita ku school. That naye. Oh yes. And I mean. Something is going to learn for Punzina. Ziba Singapore. By 1964, Nanga di Malawi. Kwa parole number 1, to Punzina. Yes, compulsory education as in my Korea Anna all the black school. But was number 1 in the world. Kuposa America, kuposa England, kuposa Germany for education. So in education, it's number 1 priority. We have now possible first. Church willing, DBOA. Negofuna kusinta management staff Homa. Komanso chuma muno Malawi tifuna kuti chuma chambiri chichoke ku central government kulongwe chipite mizi mavye ndoliloye this iyonse ikaini budget 500 billion budget ma district decide kamufra chipatala, kamufra sukulu, kamufra nseu, ka chan. Mugde decide kuwasa mwembe nshito anthu apa muzamemo kuli akaini mwai opana nshito. Ndibikoye. Leo silabwe kuti nshito mupele pano pachinteje osabila kunzuzuya. Kabla kuwankhala bomba mbele nshito ndukumanganya banu pano ana kwa thanza bwino. That is our plan ime pachizungu amati decentralization and amati federation kama the right term the decentralization kudimphamwe kuchoka kupita kwa ordinary people. This many if la chite ye mungana nakai ineyo ndinavomera kwimanso chifukwa ndikufuna kuti ndipulumuse dziko lino. Ndifuna ndipulumuse dziko lino komanso timange dziko latsopano. The new Malawi tsopano Malawi okomera anthu onse anjoye Malawi osati mtundu umodzi ka region imodzi kapena mpingo umodzi ayi tonse tinjoye chifukwa Malawi ndiwa ife tonse komanso ndibikoye ndikufuna kubweza ufulu ku Malawi kuti tikhale anthu aufulu anthu osaenda moopa boma kuti ndikachita ichi animanga
ndikalemba intalirani manga ayi kuno ndikwathu isa country tisamaope boma iyayi tizikonda boma tizilemekeza boma koma osopa boma ya tambula zimenezo ndimamene ndikuti zikomo kwambiri manjiranda tikupita kutali kwambiri nde mundowe ndinyamuke koma ndisanyamuke ndikufuna honora wanga uyu kuti andimbe nyimbo imodzi basi after atinyamuka choncho zikomo kwambiri nonse.